Me kam kari nehkensa man temanndu sedalanen kerna kalimbubu si perdemui. Anak kam ngalokensa nina bapa nande ah ka. Ah, betul. Kalimbubu ah. Enda tua kami je. Iya, enggo ka bertimpo je. Man kata-katana. Enda reh kami ku jabundu, erkelang-kelangken kalimbubu kami. Makana ate kami, kalimbubu kami, erkiteken perjabun kempundu, bere-berendu, e maka reh ate kami lako nehken pengalonndu. I bas sada enda kalimbubu kami, arih kam gelah ersadalah kari arihndu i bas pengalonndu enda. E makana ban arih kam. Ia, bujur ning kami man bandu kam si ngalo perkempun. Kari lit pangungndu erbelas kari, bereken kami, kami anak berundu si ngukuri, je kari kam erbelas berendu kari kata pasu-pasu nandangi kempu tah bere-berendu si ndungi peradaten nambah wari si sendah. Adi bage, ma enggo banci kam kalimbubu kami surut ku jabuna. Ia, enggo bere kam si mulih isap. Mulih. Enda, enda. Si ngalo ciken-ciken. Erkiteken perjabun kempundu, bere-berendu bas wari si sendah. Makana ate kami rehken erkiteken pengalonndu. I bas sada enda, cuba arih kam kalimbubu kami gelah ersada kari arihndu bas ngaloken pengalonndu enda. Uga panindu. Ya, jadi enggo ersada arihndu kerina. Ya, belajar bujur. Ya. Ia, bujur sikataken man emkap kerna kalimbubu si ngalo ciken-ciken. Puang kami kari lit pangungndu kari erbelas enggo sediaken anak beru Sitepu. Kari bandu kari kata pedah man anak berundu, bage pe tah kempundu tah beberendu si njabuken bana. Kari erbelas. Kampil, sehken kampil. Ha? Ue, kari aku kujena lompat. Labo aku nirangken persadaan Ginting mergana, ya. Sentabi ningku man Ginting mergana, aku arah enda lebe. Iya. Enggo kam banci ngisap-ngisap, rah man belo mami rah turangku. Man bandu kalimbubu kami Karo mergana, enggo bareh sehken sura-surandu, dih. Iya, bujur ning kami man kam kalimbubu si ngalo perninin. Si enda kari, lit kari pangungndu erbelas, mereken kata toto ras pedah nandangi berendu tah kempundu, terlebih-lebih man orang tua si pejabuken enda. Deh kari ban kami kari pangungndu. Ya, adi olehkenna si enda, ma enggo banci kalimbubu kami surut ku jabuna, puang kami. Oh, dapat. Iya. Maka seharusna kam kang enda. Enggo kami ku jabundu, arah perjabun bere-berendu, makana si kami nehken pengalon, makana 110 kalah, terus perjabunna, jadi mate kami. Iya. Oh. Iya, si hamati kami kam singalo bere-bere. I ja jenda enggo seh kerna pengalonndu ersada arih kam ras senina sembiakndu ngalokenca. Meriah ukur kami, terlebih-lebih kalimbubu kami pe Karo mergana. Jenda ka, puang kami lit kari panggungndu kerna erbelas, mereken kata pedah ras toto nandangi bere-berendu, kam kari erbelas kerina ras senina sembiakndu. Oleh kerna si enda, maka banci kami, kalimbubu kami surut ku jabuna. Jadi enggo me kam pulung kerina anak beru kami. Itu ras anak beru menteri bage pe anak beru singukuri kerina. Enggo kam je kerina? Ya. Jadi anak beru kami, perlendelah kam jadi ate kami natap-natap kam kerina i bas kami pejabuken anak. Karena idah mulai kin kita muduhi nari, ersada kerina arihta, kam pe meriah ukurndu bas permenndu njabuken bana. Terlebih-lebih anak beru kami, akuindu ka kela kami jadi anak i tengah-tengah jabundu. E maka bas enda la lit lah kam si la meriah ukur i bas kita ngerungguken erkiteken perjabun permenndu enda. E makana sekali nari melala bujur ning kami man bandu anak beru kami kerina. Terlebih-lebih bas ngelakoken kerja enda pe ersada kerina arihndu. Piga-piga kali pe kami erkerja, idah kami tampak kam kerina je anak beru bage pe ras anak beru menteri, rikut ras anak beru singukuri. I bas enda anak beru kami, mungkin-mungkin kami lah kam ntah labo pagi ngasup mulihken kiniulinndu e, tapi tek kami Dibata mereken pasu-pasu ku tengah-tengah jabundu sekalak-sekalak, maka kai si kerjakenndu turah jadi hasil. Jenari ade sukah akapndu mencari, maka ertengah pe kami pagi sukah akapndu ndahiken kerjan kami. Jadi bage ning kami, anak beru kami, enda enggo seh lah kam nehken pengalon erkiteken permenndu erjabu, i bas enda erkiteken ersada nge arihta, e makana alokenndulah alu meriah ukur kari pengalonndu enda, je rarih-arih kam arah temanndu sembuyak, ntah meja paksa gia kari akapndu pengalonndu enda, ola kam erbuni-buni, erbelaslah kam anak beru kami, makana je ka kita arih-arih gelah tetap karilah kam acara enda bagi si ngena atenta, bage pe kade-kade si belang nterem, gelah perjabun permenndu enda ras anakndu enda pe pagi seh rasa lalap, seh rasa metua, njumpaken bulan ras matawari, dat si nangkih kualah ras si timpa. Bage ning kami, anak beru kami erbelas i bas paksaken si enda, e makana ersadalah arihndu enda alokenndu pengalon enda. Sehken kena. Ku jenda, ku anak beru tua, enda enggo man kami je anak beru tua, anak beru si ngerana, ras anak beru si menteri, kam me karilah kam ngoratken saja kerina. Ya. Ya, apai? Iya. Ya, jadi kerina akapndu kinikurangen kami, anak beru kami, enggo me banci kami surut ku jabu kami. Ya, adi bage ndi. Tung banna kerna pengalonna kerina nangkih-nangkih matawari enda, enda la ka kami malem ate kami nina kalimbubu kami Mbak Sember mergana anak berundu. Jadi enda ate kami sehken kami enda pengalonndu kerna ulu emas. Jadi uga me ning kami puang kami, enda sehken kami enda man bandu kerina. Singalo Pernin bage pe ras ciken-ciken ras perkempun, kam kari ngela ku datas, ku kakandu kaka tua bage pe ras kalimbubundu, em kap puang kami Sembiring. Atau japa nari nindu ibenaken, adi sehken kami man bandu nindu kam singalo Lumas, enda banci sehken kami pemena. Nangkih kari ku Pernin, ciken-ciken, kari ku datas singalo perkempun, naruh kari kam ku singalo perkempun. Bage me nin kami. Uga pemenda nindu. Pokak pemena lebe erbelas, kerna nehken Lumas enda. De arah beru Karo, enggo dung debanna, jadi kerna enda sehkenna man kami anak beru Sembiring mergana, enda bas tan raja nari sehken kami man bandu. Alokenndu. Enda sehken apa? Enda kerina sekali. Nah. Oke, jemak. Enggo. Ya, oh, lepas. Enda erbelas kam. Enda tu bere-bere. Gelarna Suwardi Sembiring. E makana meriahlah ukurndu ngaloken ulu emas enda nindu. Ya, oh. Jemakndu. Sehkenndu. Iya. Jadi kerna ku kakandu pe kami saja lebe ma bage ya. Atau gua kin nindu, ku puang kin lebe. Kamlah. Ade kami. Oh. Kami pe sehkenndu satu. Kutang, kutang. Kurang ku kami. Weh, enda singalo Lumas. Singalo Lumas, iya, baba dalan. Iya, kam singalo Lumas, erbelas kam. Iya, jadi puang kami, nina puang kami singalo Lumas, enda reh anak beru kami nina, tena ngadap man bandu kam, kalimbubu kami nina singalo Lumas. Enda kerna pasal sendah enda, enda enggo sehkenna man kami kerna pengalon ulu emas enda, tandana bere-berendu, emkap Suwardi Sembiring, si anak Jumpa Mbelin, bas Sembiring mergana. Jadi bere-bere kami nina, enggo njabuken bana, la malem ate kami ande la ras kita naruhkenca nina singalo Lumas. Jadi enda sehken anak beru kami me enda, Sembiring mergana, kerna pengalonndu kam singalo perkempun, tandana bere-berendu enggo njabuken bana. Bagenda me enda nina. Jadi, i je kari, sope lenga sehken kami pengalonndu enda, ate kami la kam erbelas man bandu, ya gelah totokenndu serasi sekula, sehat-sehat, murah rezekina, ia njabuken bana, ras pe siapken kami kari panggung 12. Makana enda alu ukur meriah, alokenndulah pengalonndu singalo perkempun enda nina. Bage me nina anak beru kami Sembiring mergana, nina anak berundu Karo mergana. Uga kami enggo banci sehken anak. Bage. Iya. Sehkenndu. Pegang, pegang. Sehkenndu. Iya. Jadi enggo banci kami surut nina puang kami Karo mergana. Enggo, ya. Oh, Pernin. Jadi, enda atena kerna ndai enggo ipedalanna ndai man singalo ulu emas, bage pe ras puang kami emkap singalo perkempun. Jadi enda sehkenna atena kerna pengalonndu kam singalo Pernin. Tandana bere-berendu ntah pe kempundu si Jumpa Mbelin enggo njabuken bana. Jadi alu ukur meriah, alokenndulah pengalonndu emkap kam singalo Pernin enda nina. Jadi uga me enda nindu. Iya, ras-ras kena kira, kam jemak sakerina sehkenndu. Iya. Enggo banci kami surut, puang kami. Iya, sulin isap, buatndu isapndu, kampil ngadep man bandu kam singalo ciken-ciken. Ate kami, nina kalimbubu kami Sembiring mergana. sehken kami enda bandu pengalonndu kerna tandana enggo njabuken bana bere-berendu ntah pe kempundu. Emkap si anak jumpa mbelin nina kalimbubu kami Sembiring mergana, em bere-berendu gelarna Suwardi Sembiring Milala. E alu ukur meriah, bage me nina kalimbubu kami gelah alokenndu pengalonndu si ngalo ciken-ciken enda. Uga nindu? Bage, je kari nca sehken kami kari enda, ban kami kari panggungndu kari erbelas, je kari kam man kami anak berundu. Bage me nina kalimbubu kami Sembiring mergana. Iya, cuma nduka sehkenndu. Iya. Jadi enggo banci kami surut ku jabu kami nina anak berundu. Iya. Jadi, kami sudah semalam berbicara di sini beberapa hari yang lalu, kalian sudah menikah secara agama, agama Muslim. Jadi secara agama kalian sudah sah membentuk rumah tangga yang baru. Jadi saat ini tadi prosesi pernikahan adat Karo. Dan itu pun sudah kalian lakukan. Jadi secara adat Karo, kalian ini sudah sah bentuk keluarga yang baru. Jadi kami sekarang, pemerintahan setempat, Dusun Sande Meriah dan Dusun Tanjung Balai, senang hati kami karena selama proses ini tidak ada halangan dan berjalan dengan lancar. Jadi kami pun sebagai pemerintahan setempat menjelang siang hari ini mengatakan kam duanya sudah sah menjadi suami istri. Jadi kalau kam sudah kami sahkan, tentunya ada juga peraturan-peraturan di mana pun pemerintah, entah nanti ada gotong royong atau kegiatan lain. Nah, jadi itulah tandanya bahwa kam mau mengikuti peraturan setempat. Jadi kali ini kami nyatakan, iya, pesan selanjutnya, sekarang pemerintahan kita menganjurkan sekali penuhi segala dokumen kependudukan. Karena untuk rumah tangga yang baru harus ada kartu keluarga. Nah, sekarang banyak bantuan. Kalau nggak ada kartu keluarga, nggak bisa kami urusnya perangkat-perangkat desa untuk membantu kalian dalam pemerintahan. Ya, segala keinginan kalian tercapai, ya. Bage pe man kam kedua anak beru, mari kam kita ku jenda. Kam kalimbubu kami, ngalo bere-bere, bage pe ngalo perkempun, ciken, perninin. Bahagia akapndu, senangken kami kam, ntah bangun sada ntah tadingen kami rumah, enda ola takut-takut ukurndu kalimbubu. Ras pe, ntah bahagia akapndu penyumbangken kami ama, bage pe penduduk kami kampil, enda pe ola takut-takut ukurndu. Bage pe man anak kuta, kade-kade si terem, karena uli kami kam pe kam. Enda pe ola takut-takut ukurndu. Aku pe dalam, diberi tanggung jawab, bujur. Pulungen si ermeriah ukur, jenda la lupa kita ngatakenca man Tuhan, sabap bas bereken Tuhan denga man banta kesehatan ras banci kita pulung bas orong-orong enda. Jenda si nyamati kami kam kalimbubu arah puang, enda enggo ka kam seh bas ingan enda, enda pe melala kataken kami bujur, bage pe ntah uga ndai gegele nari penenak sembuyak kami, bage pe rah agi, ntah itanca undangen bas teruh labah rumahndu, ola sangkut-sangkut ukur kalimbubu. Nah, kami pe enggo rukur ningen lupas. Jadi, sukut Milala mergana, ras teman kami sedat seperibanen pemeren, enda bujur kataken kami bandu. Bujur. Ia, enggo banci odakenndu. Saja sana man bandu sukut Sitepu mergana, dimaindu saja jena. Kami Sembiring mergana reh. Berentagi kelina ku Bandar Baru, Sarinembah nina si nuan bulu. Berentagi kelina ku Bandar Baru, Sarinembah nina si nuan bulu. Ersentabi lebe kami man bandu kalimbubu, rikut nembah jari kami 10. Ersentabi lebe kami man bandu kalimbubu, rikut nembah jari kami 10. Ia, sukut Sembiring mergana, dalan kam manjar-anjar. Kalimbubu enda reh kami mataken, ate kami ngelegisa kena. Kalimbubu enda reh kami mataken, ate kami ngelegi dirindu. Sendahula kari kami la tampil, adi la tampil keri kesuina. Sendahula mama Biring la tampil, adi la tampil keri kesuina. Nande Karongku, bere Biring, sendahula kal tersiang, sendahula mama Biring la tampil, adi la tampil keri kesuina. Nande Karongku, bere Biring, sendahula kal tersiang, sendah tudung niaraken bulang-bulang, setungguna kena makesa. Bereken kena dage kampil kena. Ia, adi enggo seh kampilndu, tambahndu bibina, legindu permenndu. Tamangku si Bawes. Ia, sukut Sembiring mergana, mundur, mundur ka kari kam manjar-anjar. Aku pe ue kenikus, ota berkat dage kita duana. Aku pe ue kenikus sekali enda, si persada ari paduana. Gelah metunggung tatapen kalimbubu, si persada ari paduana. Ikelengindu pagi nande Karondu, gelahna kam pe kukelengi man mama pe. Mama Biringku, bere kamo, sendah ula kal tersiang, sendah tudung niarahken bulang-bulang, seh tunggungna kam duana makesa. Sendah tudung niarahken bulang-bulang, sendah kam duana makesa. Uga subur Sembiring mergana, enggo seh kam ku jabundu. Iya, enggo banci ulihkenndu kampil. Iya, Bang Juang, enggo banci odakenndu, gelah taruhken kami kalimbubu kami ku jabuna. Iya, maju. Ya, man bandu kam si maba kampil, enggo banci kam surut, kundul ku arapndu. Ya, kasa kai kam kerina sukut Sitepu mergana. Habis sukut Karo mergana. Kerja. Habis. Go. Ya, man bandu sukut Sembiring mergana. Masuk arena. Iya. Lanjut. Iya, adi enggo landek itu, surut kakak. Oh. Iya, silih, aturken silih. Iya, man bandu si erjabaten. Enggo banci buku itu kenang-kenangndu. Ya, silih. Mamandu, kerina bage pe arahken singalo bere-bere. Raja ngenca enda lit persinget sitik man bandu kempu kami duana si bas jabuken bana. Itah kami, waktu kita mbuka ranan pe maba ulos lambar, impalndu e, ampuken ia ku Sembiring Milala. Au bage. Nah, saja ngenca, makana aku pe mulai batu meduni terus ngayak si gundari. Agak mempudi nge enda ngerana, ande bas jabu Sembiring mergana, aku anak beru Singukuri. Jadi mahake kuakap. Jadi macam kam yang sudah ditambalkan menjadi marga Sembiring. Inilah sulitnya jadi suku orang Karo. Mulai dari sekarang terus hari-hari yang ke depannya, kam pelajari. Mana kam tidak mengerti, tidak tahu, tanya bapak tempat kam penyerahan, terlebih-lebih ke sama anak beru. Di mana pun besok, selalulah kam bertanya. Ya, karena di jabu Sembiring mergana, aku ini udah anak berundu. Iya, tapi di sini kami udah singalo bere-bere. Jadi, kami pun berdoa, langgeng perjabunndu, bage pe mupus anak dilaki kam ras diberu, ndeher ka rejekindu, sehat-sehat kam kita kerina ku bas wari-wari si reh enda. Kami pe tubun mama, labo beluh gedang ngerana, sibar-sibar lebe ngenca, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Enda man bandu mamina, sitik lagi ia tambahi. Enda aku sitik ngerana mamindu, ya, ras, ya. Enda kam erjabu duana. Enda perjabundu. Enda jabundu ya. Enda kam, enda. Kamu Paten enda dateng kita pulung jenda guna karena sia perlu pulung karena dandu resken karena toto nandangi dandu bebere kami ntah pe kempu kami. Man bandu kam bere-bere kami. Kupetendaken sitik man bandu mungkin ndai enggo metehndu. Kami tegun mamandu e nterem bebere kami. Lit deba kami dandu Parangguam, aku nenda si Parangguam. Nterem kami jah, karena mamandu. Jadi ning kami man bandu kam bebere kami ras anak kami. Selamat kam dandu bah pejabuken kerna kempu kami. Sehat-sehat kam, bage ning kami. Jadi man kempu, man kempu duana, si dilaki ras diberu. Ni bulangndu tading Parangguam. Digan pagi seh kam kuta Parangguam, ja bulangku Firman nindu, aku me jelmana. Bage me ia. Gelah olanai kam pagi mapak ku jah ntah kai pagi lakon, bage ia. Ning kami man bandu, i ja bas perjabunndu. Selamat kam ngantaki perjabun si mbaru. Sehat-sehat kami, toto kami man bandu, jumpa kam pagi anak dilaki ras si diberu. Ertuah bayak kam. Ja pagi dandu ertenah kami kerna ni bulangndu. Ande banci dandu sempatken reh, ande banci, bage ia. Jadi, bagem kerna toto kami man bandu. Kami selaku ni bulangndu. Bujur ras mejuah-juah, erdandanken nterem i je gelarna dandu kami ni bulangndu. Peganci kami erbelas. Mebage. Ndih, sembiang. Ras kam jabuken anak, bere-bere kami. Sehat-sehat kam duana, gelah cair metua bagi kam, gelah idahndu pagi kempu-kempundu. Enda me kami ngataken selamat man bandu. Janah sada impal da kam kuteriken sitik terombonta, mungkin da kam labo angkandu ise kami situhuna. Mungkin da kam angkapndu kami kalimbubu segala kenciken-kenciken bas kam. Mungkin labo tehndu pe. Mebage, segelah tehndu sitik da kam nondongndu si mupus bapandu, bolang si mupus bapa kami. Nondong ras bolangta erturang. Bage pedeherna kita. E maka jenda nari ku pudi da kam segelah enggo angkandu. Mungkin da kam, kam baru pejabuken anak mungkin la angkandu. Jadi segelah enda me kam enggo pagi tehndu seterusna bage. Segelah da kam, kami pe pagi ngunduli amak si kepangkenndu e, la merisi kap kami. Adi enggo angkandu, adi enggo suruhndu kami kundul. Enda bagi si binaikanndu. Si ngaloken perninin kami, kecik-keciken kami, Ginting mergana nindu da kam, jep napusu kami. Sedekah enda kami ngomong kam. Nah, enda sitik kata pedahlah man bandu segelah da kam ku pudi wari enda, ku lebe wari enda pagi, segelah enggo angkandu bage. Jadi enda da kam erbelas kami man bandu. Gelah kam juah-juah kam i bas menteri jabu si balu, sera si sekula kam. Jadi dah kam bere-bere kami, adi enggo kam erjabu. Dah kam begiken kai nai pedah perbulangenndu. Terlebih-lebih dah kam, dah kami, kam sedekah enda, atau nyobalenda kam agama Kristen. Gundari masuk kam ku agama Islam. Jadi, tutusi di agama Islam. Seri me kam agama Islam, Kristen seri, Dibatanta sada. Caranta sembah nina lain. Jadi dah kam, buan nina bagi perbulangenndu e, sembahyang, sembahyang kam. Wirit, wirit kam. Ola pagi dah kam pindah kam agama nari. Nindu kai pe lang nari bage. Tina kam ikutkenndu. Pandu kam nari pulang. Bage pe man kam, kela kami. Ngerti kan bahasa Arab? Jangan kam kasar sama bere-bere kami. Kalau bisa, apa pun permasalahan di keluarga, jangan sampai tangan. Karena itu, orang Karo cukup mengharga. Dia, di turang, di bapa nandena. Adi nande bagi tentu adi, ngata kam man kami, pe nanti man bapana, mamana, kerina. Talani bagi derajat itu. Duh, kam, pegang. Silang, ola seh. Ya. Jadi, masa enda lebe, kota kebe man bere kami, tantulah. Kena jadi, sarat man pejabuken kempu. Nah, sarat man pejabuken kempu, kam pe sehat-sehat, sayur kami tua. Nah, ola kita sada pe ngarasi lit si banger-banger. Nah, jadi ini dia Bonang mereken kata pedah lah toto. Nah, jadi kam ku rumah, nah, kempu Bonang. Nah, jalangi ban nanggap anak-anak, ya, sudah tua-tua. Nah, sayangilah nanti suami kam, perbulangenndu, ya. Nah, kam juga pun gitu, sayangi cucu saya dia, ya. Nah, karena ini masih pemikirannya masih anak-anak. Nah, jadi kam dah tahu diri kan, udah lama berkawan ya kan. Nah, jadi itulah satu paham. Nah, kita jangan ada yang malu karena pesta peradaban ini bukan mudah bikin. Nah, kan sudah nampak kan bagaimana waktu kita pertama ya kan, dan ini akhirnya seterusnya, nah, sudah susah ya. Sudah tercapai semua cita-cita kamu sama kempu saya dia. Jadi, masa dia pagi, kempu, nah, saudara tiara langkah tenang, datang pada bikin. Nah, dia udah tahu Bolang kan? Nah, bawa nanti tongat. Nah, dan kita udah mana Bolang ya. Nah, jadi doakan Bolang dia supaya sayur tua. Nah, sangat besar. Nah, dapat nanti cucu Bolang lagi nanti perempuan. Nah, jadi aku pe udah ngerana. Ya, tanpa nambah isa. Oke. Iya, katanta ras, katanta ras ngene, man sekali embas ningku man bere-berenta, ma bage ya. Iya, enggo. Untuk menerangi jalan. Jadi kanan kiri besok nampak mana yang susah, mana yang sakit. Kam semua datangi, itulah gunanya untuk jalan, untuk mendatangi. Ya, alokenndu man bandu anak beru, alokenndu ko luah si kubereken selalu bebere. Seterusna. Beras. Buka tutupna. Arasken naro manuk Raja Mulia. Iya, labo ia calalap. Sedeban nakam mamina sedeban bage. Ya, dilo mamana. Iya, iya. Berasi, berasi. Serahken tu. Ini namanya beras telur ayam Raja Mulia. Jadi kami bilang, dari Bolang mamandu mamindu, beras ini jangan sampai habis. Ya, ini untuk sayurnya pun, sayurnya pun jangan sampai habis. Harus ditambahi, berarti harus bekerja supaya dapat beras sama sayur. Ya, kalau kami datang, kalau nggak kami kasih makan, kami nggak pulang-pulang. Harus makan dulu baru kami pulang. Ya, teruskan. Terus manuk. Oh, doh, murah pudi ia. Kam laranandu ia. Anak beru pe menyetel gundari. Itu ayam. Ayam itu betina. Enda maaf ningku maka sudah sakuban gelah angka kempu kami te kami. Ayam betina itu arti katanya dia dipelihara. Kalau datang besok mama sama mami, jangan mamanya geleh ayam. Nah, itu maka pelihara itu ayam supaya banyak dia Mama sama mami nggak mau sayur daun ubi, mau ayam dia, ya. Pelihara dengan bagus-bagus. Ya, ola bere pan musang. Ya, terus perlengkapan alat dapur. Oi, oi, talah, weh, udah talah. Oi, kami sayur asam nggak mau, harus disantani. Iya. Iya. Ini peralatan alat-alat dapur. Udah lengkap semua. Iya, ada piring, kuali, periuk tadi udah duluan diterima. Tapi kalau kami datang besok, nggak mau makan pakai daun. Ini piring cuma dua. Nah, harus ditambahi ya. Ya, udah, yuk, kasih lagi. Mau keri? Enda bantal. Inilah salah satunya perlengkapan alat tidur, di mana kalian waktu udah bekerja siang, udah capek, tidur kalian berunding, ngomong-ngomong mana yang bagus, apa yang kita usahakan besok, apa yang kita carikan besok, apa kita laksanakan hari-hari ke depannya supaya rumah kita, tangga kita langgeng. Itulah tempat kalian berunding ini, bantal ini ya. Harus dipakai walaupun besok udah dibeli spring bed. Ya, udah, simpan. Ya. Lit kedua belah pribadi. Kandang murah. Terserah kena saja. Lah, kereta kalak kam bosu, nggih, kam dah sejak ndai nari. Mahal, mahal kak dor rezeki duit. Bergabung duit. Bolas pe bodoh. Iya, iya, teruskan saja. Kata-kata kain panjang mau belah yang pertama, dan terus ku berikut-berikutnya. Nondong arah moda, besadi nari. Doh nari. Oi. Enda Sikumbang nari. Sikumbang. Oi, oi. Oi, selebritis Sikumbang. Iya. Pudi ndai nondong arah moda, besadi nari. Kuta lepar ena, kau dengar, kau yang kujenda. Dua kali ngepar lau. Atau kamar imal duka. Loh, ya. Itu mami dari Tanjung Keliling. Rabu e pe kari ala lo kami, kari arah kuliah begitu. Iya, senyum dan foto, baru kau masuk RCTI. Iya, kerna luah bas kita singalo bere-bere. Nondongna, bolakna, enggo seh kerina. Enggo. Iya, hebat para bandu anak beru kami. Kita apa terus bentuk acara, aku jeka atur bentuk. Nah, kain pandang, panjang umur, kerang, panjang kerana kegelangan. Endang. Ayo, batang serangan. Ras. Enda man orang tua, nina. Gelah panjang umur orang tua enda, pejabuken anak kegelangan. Gelah panjang perjabundu. Udah pagi anak rumah rezeki bas tengah-tengah jabu. Iya. Bapak, Bapak, satu, dua. Gelah panjang umur, begitu. Tina-tina karena perjabundu, karena luahna. Nah, gelah panjang perjabundu. Terus. Ya. Gelah panjang umur orang tua enda pejabat. Enda amat pengantin dah, cuma dari kamu. Betul. Iya. Pasar 6 Sidoarjo. Uang kali kuku sih, anak kain panjang. I bas nangkin-nangkinna matawari e. Radu-radu pulung kam karina kalimbubu puang kami. Subuka si ngaloken bere-bere, perninin ciken, perkempun. La ka ketadingen kalimbubu kami si niperdemui bapa ras anak. Enda me bekas penenaken si Tepu mergana rikut nande beru Sembiring. Kalimbubu puang kami, ingan pergani-ganin kami. Gejap kal kami keleng ras lias atendu nandangi kami anak berundu. Enggo ersada kal katandu nehken toto pasu-pasu nandangi bebere kempundu i bas warina sekalenda. Gelahna bebere kempundu datken kemalemen ate i bas warina sekalenda. Gelah sangap pagi bebere kempundu manteki jabuna si mbaru dingen impalna. Jumpa bulan, jumpa matawari, ertuah bayak pagi bebere kempundu i bas warina sekalenda. Iayuhken Dibatalah pagi toto pasu-pasundu kalimbubu kami. Kami pe ertoto man Tuhan Dibata, gelah kam pe kalimbubu puang kami berekenNa kesehaten dingen rejeki. Sawir kam pagi metua, ula kam si bangger-bangger kalimbubu. E pagi dalan-dalanndu ngajar-ngajari kami anak berundu i bas warina sekalenda. Nande, nandengku, nande beru Biring, i bas warina sekalenda nandengku. Enggo mepulung kerina kalimbubu puangta. Enggo petumpak-tumpakna kita i bas warina sekalenda. E me pagi dalan-dalanndu ras Bapa Karo mergana, erbeluhna pagi ndahi kalimbubunta. Nandengku, nande beru Biring, sawirlah kam pagi metua ras Bapa Karo mergana. Jaga pagi kesehatenndu, nandengku. Gelahna pagi lit man penggurun kami anak buaya. Malem ate kami nandengku, nande beru Biring. Bage dea si tepu dahin. nandendu e, nakku. Enda nande, anak si keleng-keleng atendu ndube, anak si didong doahkenndu ndube. Enggo kel nambah si ngkelengisa nandengku. Bage beru Karo, i bas wari si sendah, enggo tangkas matandu ngidah, enggo pulung kerina kalimbubunta. E me pagi dalan-dalanndu, guna rajin kam pagi ras impalndu e, adi ertenah pagi kalimbubunta e. Gelah ersada pagi arihndu ras impalndu e. Jumpa anak dilaki, anak diberu, kel kam pagi duana. Gelah nama lem ate nandenta natap-natap. Bage kalimbubu kami si pulung, sibar-sibar bage damaku erbelas. I ja gia kari kapndu kurang payona, ula tama sangkut ukurndu. Ngadi aku erbelas, ngadi nipi gulut ukur picet, turah ateta malem. Iya, Bang Juan, enggo banci salihkenndu. Iya, bage-bage kalimbubu puang kami. Adi kerna gendang enda payung enda kerna gendangku. Tapi mininget waktuta, serjabatenlah kali si ngatur bukuna. Iya, serjabaten, atur gendang.